Alora riva qua, che era belche i brasiliani, i italiani rivati in 75, 1875. E i brasiliani rivati in 1500, i primi, Pedro Álvares Cabral co la so squadra, vera? E alora riva qua, e qua ghe era tanti cavai, belche i brasiliani ndea a cavai, e se ga aromà na morosa. E gavea i cavai, na brasiliana là, e lu proprio volea ndar a cavai, imagina, alora ndea insieme, un caval cada un. E el monta su, e ela la ghe dis cosita, vanti montar su: "Sol che quel caval lì l'è bischero, eh. Sta mia strucar le gambe che el taca a saltar e te buta zo." E lu monta su, el caval, el taca a saltonar, lu strendi le gambe, imagina, el caval salta, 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 e lu el casca zo. E ela ga dito: "Speta che te insegno mi come far." Salta su ela, ma che là, in quei ani là, le done doperea mia braghete, vera? E alora salta su, ela salta su, e salta, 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 el caval salta. Ciò, l'era mezo indemonià de prima, la ga smacada zo anca ela, ma ela vanti cascar zo, la ga levantà la gamba, cusì, l'è saltada zo. E lu ga visto el tabernacolo che gavea mai visto in vita. E ela là, l'è stata scuelta, ciò, mia cascada, la salta zo. La ga dita: "Tu viu a minha ligeireza?" E lu ga dito: "Noantri te la Italia cognosemo par fritola." No era ligeireza. Lu ga visto? Altra roba.